MAC Chairman Dolo Ingti, PMAY-G ahemso kelong atum along pen 104,000 atangka kehangdun. Kevangji Lok Sabha kilik aphan kachesik kachedang aputhak Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati pen pherangke amei kangni. Kanong Singnarpi kesodet ajok EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. KATV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. PMAY-G ahemso kekim kerang kepatang ponji aphan Karbi Anglong arlo abangke development block atum aphansi arpu pekponlo. Laso along a constituency tin along ta VDC chairman atumsi kelang charidunji aphan setame pekponlo. Bonta Korkanthi constituency arlo along abangke aron atang kaprek. Bangso aron lake jongsi VDC chairman Dolo Ingti aphan jongsi 104,000 atangka pipe pulote hem kekim patang ponpe. Bangso alamthe lake hemso kelongvek arat atum pensi akoi kipipon alamthe. Arjuponsinang kaningjevek alamthe. আমাৰ টকাটো মানে ঘৰৰ নিতাই দাইৰ লগত ট্ৰেন্সফাৰ হয়। আমি বেনিফিচিয়াৰী হয়। নিতাই দায়ে বস্তু পঠায়, তাৰপিছত আমি নিতাই দাইৰ ওচৰত হিচাপ টিচাপ কৰিব যাওঁ। তাৰপিছত নিতাই দায়ে কৈছে, "এইটো টকাটো ইমান শেষ হৈ গ'ল কিয়?" আমাৰতো আৰু 10,000, 800, 500, 600 এনেকাতো বেলেঞ্চ থাকি যায়। তেতিয়া নিতাই দাই কৈছে, "এইটো টকাটো মানে অফিচে কাটি লৈ যায়।" এতিয়া নিতাই দায়ে কাক দিয়ে সেইটো আমি নাজানো, সেইটো টকাটো আমি হিচাপত পোৱা নাই। এটা 400টো। সঁচাকৈ কাটে, মানে নিতাই দাৰ লগত ট্ৰেন্সফাৰ হয়, নিতাই দায়ে কাটি থৈ দিয়ে। আমাৰ হাতততো নাথাকে টকাটো। কিন্তু সঁচাটো কাটে আৰু না? সঁচা কাটে এইটো। সঁচাকৈ ছাৰ একাউণ্টতে আহে, বেনিফিচিয়াৰীৰ একাউণ্টতে। আমি যেতিয়া তাৰ একাউণ্টতে আমি ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিওঁ, তেতিয়া আমি হিচাপ নিকা কৰোঁ নহয়, তেতিয়া কয় মানে 10,400কে কাটিছোঁ বুলি কয়। কিহৰ কাৰণে কাটিছে বুলি কয়? সেইটোতো আমি নাজানো ছাৰ, কাক দিয়ে কাক নাই আমি সেইটো নাজানো। কোনে কাটিছে এইটোতো? আপুনি গম পোৱা মতে এইটো? আমি যে একাউণ্টতে পইচা ট্ৰান্সফাৰ কৰা সময়তে ভিনদেউৰে কাটিব। ভিনদেউৰে কাক দিয়ে কাক নাই সেইটো আমি নাজানো। ভিনদেউৰ নামটো জানে নেকি আপুনি? নিতাই হয়। অ, নিতাই দিয়ে ন? Ahok Korkanthi constituency angkang VDC chairman anparta mondol president Dolo Ingti abangke hemso kelongvek abangphu bangphi atum account along tangka nangchethaplo pulote komatne Nitai pu abangphu aphansi 104,000 abangke account along thap nangpo pusi akoi piponlo. Bangso aputhak Nitai ahin kaningjepon ateng ke 104,000 atangka abangke nelong nangthap setame lake mondol maiphu mate VDC chairman atum aphan pidunphit titi. Alangtum komat aphansi kipima lake chinidunde pusi ningjepon. এইটোতো মণ্ডলবিলাকে লৈছে। ক'ত কিমান ভগাইছে নাজানো, 10,400 লৈছে, সবে জানে, এইটোতো লুকাৰ কথা নহয়। কিমান, কিমান? আৰু ডাইৰেক্ট কৈ দিছে, কিমান? 10,400। 10,400। এইটো মণ্ডলবিলাকে লৈছে, মণ্ডলবিলাকে নি পেলাই কাক কাক ভগাইছে এইটো নাজানো। তাৰপিছত বেনিফিচিয়াৰী একাউণ্টত পইচা সোমোৱাৰ লগে লগে জিনৰোজ একাউণ্টত কেনেকা ট্ৰেন্সফাৰ কৰিব পাৰিছে? কাৰ অৰ্ডাৰ দিছে? এইটো কোনো অৰ্ডাৰ নাই। নিজে সিহঁতে পচন্দ কৰি ভগাইছে যে আমি মোৰ দোকানৰ পৰা ল'ম, তাতে পইচা ভৰাম। ফেচিলিটিবিলাক কৈছে হ'ব, তে তাতে ভৰাই দিম, তাৰপৰা মাল ল'লে হ'ল, সেই হিচাপত মালটো দিছে। এনেকুৱাতো কোৱাই নাই। নাই, এনেকুৱা অৰ্ডাৰ দিয়া নাই যে মোৰ দোকানত ভৰাব লাগে, এইটো কথা নাই। হয়, সিহঁতৰ পৰাতো পইচাটো নাই। সোমাই দিয়ে আৰু তেনেকুৱা কৰা নাই মই। যোনে ফেচিলিটাৰ মাজৰ মানুহ, তাক মাতি লওঁ যে মই যোগাৰটো সোমাব দিছোঁ নেকি, সিহঁতে মাতি লয় মোক, মাতি লোৱাৰ পিছত যে আপোনাৰ পইচা ভৰাব, আপুনি দৰমহাত আহক, মই যে এইখিনি খাৰাব লাগিব। ফেচিলিটাৰবিলাক মাজৰ মানুহখিনি কণ্টেক্ট কৰে, সিহঁতে মাতি লয়। বাহিৰে বুজিব পাৰে, কোনো বেনিফিচিয়াৰীক মই মাতি পেলাই কোনোদিনো পইচা ভৰাই দিবলৈ নকওঁ। মোৰ জবৰদস্তি আজিলৈকে কৰা নাই, ক'ব নোৱাৰিম। মাজৰ মানুহ মাতি লয় যে আহক, আপোনাৰ বেংকত পইচা সোমাব, আপোনাৰ টকা ট্ৰেন্সফাৰ হ'ব, আপোনাৰ পৰা মাল ল'ব, পইচাটো ভৰাব, আপুনি আহক। এই মই যাব লগা নাই। তাৰপিছত আপুনি যে মণ্ডলৰ নাম লৈছিলে, এইটো নামটো কৈ দিয়ক। হে? মণ্ডলৰ নামটো? দলং ইংতি। দলং ইংতি। সঁচাটো সঁচা, কি মই মিছা ক'ম? Lahenlo VDC chairman Dolo Ingti. Rat keduk kelak kelangji abanglo Dolo Ingti. Bonta keduk kelak atum aphan kelangji kalisi akhi abangke chongsipdun ronglo. Assam CM Sarma kaningjepon ateng ke PMAY-G ahemso along komatne atum tangka kipi pulote ning oilakji. Lapen tangka kacho-endunvek abangphu bangphi setame hem kangsam chethapdamvek nangji pusi rat angno along ningjepon. এই ঘৰৰ টকা 100% প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই আমাক দিছে। এই টকা কোনো GRS, GPS, panchayat, BDOই আমাক দিয়া নাই। গতিকে কোনেও কাকো 1 টকাও ঘোচ নিদিব। এই কথাটো মই প্ৰথম আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিম। কোনোবাই যদি কাৰোবাক 1 টকাও দিয়ে, আমি কিন্তু আপোনালোকক বেয়া পাম। কালি যদি মই বাতৰি কাকতত ক'ৰবাত পাওঁ যে কোনোবাই কাৰোবাক 20,000 টকা দিলে, 10,000 টকা দিলে, আপোনালোকক মই বেয়া পাম। আৰু যিসকলে ল'ব, তেওঁলোক জেলত যাব লাগিব। যিসকলে ল'ব, তেওঁলোকে জেলত যাব লাগিব। Laso ateng pen langdam pulote VDC chairman Dolo Ingti ke hem kangsam kachethap vek nangji asonsi angthek nangdokoklo. Korkanthi constituency along kadokave hum suri a PMAY-G ahemso nangkele do. Jongsi ihum along 10,000 pulote kuti isi sose atangka abang ke Dolo Ingti abang amethang apocket along chethap thotlo. Lasi Assam CM Sarma alam kaningje pen hem kangsam thap chot chera akam keklem pen hem kangsam kethap abangsi kenangsot. Athe laso ateng pen langdam pulote Dolo Ingti abang ke kedukdet arat aphansi akhi kangsip abangphusi nangmandetlo. News report, KTV News. Kevangji Jangmi niphai 27 arni lake detpi adang along Lok Sabha kilik asonsi lakha throk Diphu ST Parliamentary Constituency along setame padoponpo. Bangso aputhak election officer ahin pen kachesik chedang aputhak Diphu Circuit House along Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati ahin pen pherangke amei padopon. Pherangke amei along Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia setame chetongdun. Pherangke amei along DC pen kapangdakpon ateng ke Karbi Anglong arlo non amat so-arlo avote aphai lake 1,72,893. Lapen pinsomar atum avote aphai lake 1,79,835. Kadokave pangrumpet 3,60,218 an aphai lake Karbi Anglong election district arlo aphailo. Lapen lakha throk Diphu ST Parliamentary Constituency pen langdamlote pinso aphai lake 4,45,684 lapen so-arlo aphai lake 4,49,965. Kadokave avote aphai 17,72,699 an do pusi pherangke amei along ningjepon. আৰু গোটেই 2887 আমাৰ গোটেই PC-টোত postal ballot, মানে এইখিনি প্ৰিজাইডিং আৰু পলিং যিসকলৰ মানে অফিচিয়েল, যিসকলৰ মানে তেওঁলোকে পলিঙত যাব, তেওঁলোকে এইখিনি অলৰেডি আমাক কাষ্ট কৰিছে। আপোনালোকে জানে যে আমি পুলিচৰ কাৰণে আমি ৰিজাৰ্ভত postal ballot facility দিছোঁ। আজি আছে ন, আজি শেষ আৰু আজিও আছে। আৰু আমাৰ অফিচত আমাৰ যিখিনি ষ্টাফ আছে, তেওঁলোকৰ পষ্টেল বেলট আমি লৈ আছোঁ। আৰু এচেঞ্চিয়েল ছাৰ্ভিচ যিখিনি ধৰক ইলেক্ট্ৰিচিটি আছে, PHE আছে, সেইখিনি আকৌ পষ্টেল বেলট আমাৰ অফিচতে দিছে। আৰু তাৰোপৰি যিটো আমাৰ লাষ্ট ট্ৰেইনিং হৈ গ'ল দৰং কলেজত, তাতো আমাৰ postal ballot facility আছিলে। আৰু তাতেই এইখিনি গোটেই 900 কিমান ভোট আমি ইয়াৰে পালোঁ। আৰু গোটেই PC-টোত চালোঁ যে 2887 আমাৰ এতিয়ালৈকে পষ্টেল বেলট আহিছে। তাৰ উপৰি ETPBS আমি যোনদিনাখন আমি আমাৰ ফৰ্ম 7 লাষ্ট ডেটত উইড্ৰলত হৈছিলে, ৰেডি হৈছিলে, সেইদিনাখনেই আমি ইলেক্ট্ৰনিকেলি ট্ৰান্সমিটেড পষ্টেল বেলট আমি দিছিলোঁ ছাৰ্ভিচ ভোটাৰক। আমাৰ ইয়াতে 1018 আছে গোটেই PC-টোত। 520 আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ আছে, বাকীখিনি 1018 হৈ যায় যোগ কৰিলে। তাতে ছাৰ্ভিচ ভোটাৰৰ, এতিয়া তেওঁলোকে বাই পোষ্ট আমাক এইখিনি ঘূৰাই পঠাব। আৰু এতিয়ালৈকে আমি 73খন ছাৰ্ভিচ ভোটাৰৰো আমি পষ্টেল বেলট পাইছোঁ। এই পষ্টেল বেলটৰ কাউণ্টিং আমাৰ কাউণ্টিঙৰ দিনাই হ'ব, চাইমলটেনিয়াছলি হ'ব। Halapu Karbi Anglong SP Saikia pen kethanpon ateng ke, nelitum tovar kedam kevang atum aphan thangnat kasiksak kavedetji aphan saidengponsi, non amat pathirpon pame kalilang setame, mo apor ahut ako nangpachinithupo pusi ningjepon. Entire ডিষ্ট্ৰিক্টত আৰু আমি থানাৱাৰী এটা এটা জ'ন কৰিছোঁ, প্ৰত্যেকখন থানাৱাৰী এটা এটা জ'ন কৰিছোঁ। চিভিল ছেক্টৰটো আমাৰ পুলিচ ছেক্টৰটো চিভিলৰ লগত কো টাৰ্মিনাছ হ'ব, মানে একেই হ'ব। কিন্তু পুলিচ ছেক্টৰটো, পুলিচ জ'নটো অকণমান চিভিল জ'নৰ লগত অলপ মাইনৰ ডেভিয়েশ্যন আছে, অলপমান হয়তো চিভিল জ'নটো অলপ বেছি হ'ব। তো আমি সেইমতে ইতিমধ্যে কি কি ছিকিউৰিটি পাৰ্চনেল নিয়োজিত কৰিব লাগে, ইতিমধ্যে আমি পাইছোঁ। কি কি আমাৰ সুৰক্ষা বাহিনীৰ দৰকাৰ আছে, আমি ইতিমধ্যে পাইছোঁ। News report, KTV News. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang kekang adong PS angkang Sar-et Bepari Teron arong amekar Bhim Ronghang achor Kanong Singnarpi keso ajirding klui ajok se kachelangji aphan pura EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Kanong Singnarpi ta kedamtang ningkan isi pen akeng artho keso pu doctor atum pen kethan ateng pensi se chelangponlo. Bonta Kanong Singnarpi kaduredet ahemtun pinak ajok arnivang kecho aphan loma mate se kachelangji aphan tong chobirti poma. Laso ajok se kachelangji aphan akesung nangdokoklo. Lasi neli keso kachelangji aphan nangrap vek tha pusi Kanong Singnarpi ahin pen KAAC EM Richard Tokbi aphan kerap chohangpon. Neli keso ke chuning pen lo, Anke seta chelangbomlo, anke chelangbom ta memedetlo, dawai ta chobomlo, anke Deithor hospital ta damlo, chelangdamlo, Chonglun sar along biji enpondenlo, komatsi biji nang-en nangpidunlo, dawai ta nanglodunlo, cholo memedetlo. Keso ke Chonglun sar nangpudun abang ke artho pini ne akeso pu-iklo neliphan nangpudun ke. Kehelo ke nelitum neli khei neli dat ave amatsi dam ingnu-ikdetlo. Sok sang abang ke nelitum hidi ta ave. Lasi nelitum ke kecho aphan ta ketora asavar ave. Ketora thekthe, neli chor neli lok ta neliphan chongdat chotelo longledetlo, amatsi neliphan keso nanglanai nang, nangronglo, lasi kecho abang ke kasik sak so kali. Kechorap kechohang-ikji neli ning kehang abang ke neli ke Richard sar aphan si neli abang ke choningridun-iklo. Nangrap-ikvek tha pujalo. Dak nelitum arong abang ke Kang Adong Sar-e Bipari arong-iklo. Diring pen Thomson Terang, KATV News. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.